Lub neej kaj siab ces nyob nrog tej nquab tej qaib no xwb na. Coob tiag tiag na, ntshe 200 tus tej. Vam tiag tiag yom. Cas coob luaj nej, ces nws ua me nyuam ces nws nteg qe ua me nyuam heev los? Suav tsis tau tias tsawg tus li. Tej tug thiaj yug tau nquab thiab, tej tug yug ces ya tsis nyob. Lawv tsis hais li ntawd. Nej tsis ntes coj mus muag thiab? Hais tias cia tua noj xwb no los ua li hais peb tseem luag luag ntes tsis tau tua noj. Thaum twg tua noj ces peb kom xawj tua, cua pob tawb rau ntawd ces ua hlua ntes ces tua puag. Hmo ntuj xwb los as, ntes hmo ntuj xwb. Koj ntes hmo ntuj ces nws ntshai nws khiav tag lawm thiab no mos. Yog thiab yog. Yog hais tias koj ntes hmo ntuj es muaj neeg tuaj yuav ces ntes tus puav muag xwb ces tau thiab, ho yog koj mus ntes ces nws ntshai ces nws khiav tag rau tim lub tsev tid lawm no na. Nws mus tsaws tid nkaus xwb os. Cia li ces yog li mas lwm hnub mas yus tau ua ib lub, cuab lub ib tsam loj qhwv lub tsev tias yog es thaum twg yog hais tias nws nkag nkag pw tag hauv koj txawm no ces koj muab kaw kiag rau koj mus txhom txhom tag koj rov qab muab qhib ya tau. Xawj tuaj ntes ib zaug tua peb noj, nws muab pob tawb cuab rau ntawm ob niag nceej xyoob me ntawd na, ces ua hlua ntev ces tuaj pem no rub ces koj w pob kws rau hauv ces tuaj pem no rub xwb. Cuab yam cuab noog luv pem xeev, cuab noog luv pem xeev na. Ub, coob kawg kiag. Me tub, ces muab xya